If you have an extra 15 minutes a day for Ia le Atua e fiafia foi e faafeiloai ma faatalofa atu i lenei foi afiafi matagofie i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, lea foi ua maua ai lenei avanoa ia, e tautua ma auauna atu ai, ia, aua foi le polokalame faapitoa o le manava o galuega, po o le manai o le manava o galuega. Ia, malo le galulue lenei aso, malo le tauatai, malo le faatamatane, ia, malo foi le onosai. Talitonu lava e e le i faigofie foi lenei aso i feau ma galuega, ia ae tatou te talitonu lava ma faafetaia le agalelei o le Atua, ia o ia lena o lo o mafai ona fesoasoani ia i tatou i o tatou tiute foi ma faiva, ia aemaise foi le le malutiaina pea o lo outou soifua ia, ma sou nei ola, aua le feagai ai i tiute ma faiva i lea aso ma lea aso. Lea e faatalofa atu ai ma faafeiloai atu ma faamalo atu le, le onosai ma le lavapapale. Ae o le a fai se tatou faasoa i lenei aso. Se upu faamalosi foi mai le Afioga Paia a le Atua, ia e tau toalua ai foi lou agai atu i maota ma laoa, ia aemaise foi ia le feagai ai ma galuega fita o lenei aso. Le Atua le Tama, valaau ma talo atu i lau afio, momoli atu le agaga faafetai, ona ua faaiuina foi ma le manuia tiute ma faiva sa feagai ai si o matou atunuu. I tonu o falefaigaluega i maota ma laoa, tautuaina foi o le nuu o le Ekalesia i so o se faiva sa feagai ai nai o matou tagata, ia, viia lau afio, lea ua talitonu ua faaiuina galuega, ia, i Samoa foi po o nisi foi o atunuu i lenei taimi, ia, aemaise foi i latou o lo o feagai pea ma, ma galuega i si o matou nei atunuu. Faafetai i lau puipuiga, faafetai i lau leoleoga, faafetai i ou aao alofa sa e fesoasoani. A, e le gata foi lea o le poto ma le malamalama sa e tuuina i ou tagata e faatinoina ai o latou tiute ma faiva. Agalelei mai i lenei afiafi se upu o le a tapenaina foi mai lau Afioga Paia, faamalamalama e oe, fesoasoani mai faauu foi lenei a meafaigaluega Tama mo lou Malo. Ia, luitauina ai pea o matou loto, maua ai ni aoaoga po o se manai faaleagaga mo i matou, ia e luitauina ai pea lo matou ola faaleagaga, a o matou i ai i lenei taufetuliga Tama. Agalelei mai i le amataina seia oo i lona faaiuina, a o le viiga e tumau pea ia te oe lo matou Atua. Faamanuia foi Samoa, si ou atunuu pele, i so o se tafa, i so o se atunuu o lo o mafai ona aumau ai o matou tagata. Ia i ai lou agalelei, i ai lau puipuiga, i ai au faamanuiaga Tama. Ona o lou suafa Iesu matou te ole ma valaau ma faafetai atu ai. Amene. Viia le Atua, o lo o faaautuina foi se upu faamalosi po o se faalaeiau e tau toalua ai foi lou agai atu i le fale i lenei aso i se fasi faitau po o se fuaiupu mai le Ioane na e 8, Ioane 8 a o lona fuaiupu e 7. Evagelia Ioane o lona mataupu e 8, a o le fuaiupu e 7 o lo o i ai se faamatalaga po o se fetalaiga foi a Iesu, ia, i le au Farisaio ma le au tusiupu ma i latou uma na latou momoli foi se tasi foi o tinā faapena ona latou maua o mulilua o ia, ia, i le faamatalaga ma le moliaga a nei tagata e tusa ai ma le Tulafono a Mose, a maua se tagata o faapea, ia, e tatau ona fasiotia pe tauai maa ia oti ai o ia. Ia o lea ua latou omai ai ma aumai si nei tinā e aumai iā Iesu, ina o lo o latou taumafai lava e sailiili pe tausuesue lava se mea ina ia latou tofotofoina ai ma maua ai e i latou se mea e molia ai o ia. O lona uiga, e le gata o lea latou te omai e aumai lenei fafine ua agasala po o le na maua o mulilua iā Iesu, ae i tua uma o nei faiga o lo o taumafai le au Farisaio ma le au tusiupu ma i latou o lo o le fiafia pea iā Iesu, o lo o latou taumafai lava e ina ia sue lava se mea e molia ai o ia. I le fuaiupu la e 7 ua avea ma autū foi o le tatou mānai i lenei afiafi. O le a faitauina Ua latou fesili atu pea lava iā te ia. Ia, la faitauina mai le fuaiupu e 6. Mai ua latou faapea mai e tofotofo iā te ia, ina ia maua e i latou se mea e molia ai o ia. A ua punou Iesu ma tusi lona tamatamailima i le eleele. A ua latou fesili atu pea lava iā te ia, ona toe nofo lea o ia i luga ma faapea atu iā te i latou, O ai o outou e leai sana agasala, ia muamua togi se maa iā te ia. O i o lo o faavaeina ai se manatu po o se autū o le tatou mānai o le manava o galuega, afai e leai sau agasala, ia mua'i togi sau maa. Ia o lenei tala o le tala malamalama pei lava ona a taumafai e otooto atu nisi o vaega, o le taumafai lava o nei tagata, le au Farisaio, le au tusiupu o tagata lolotu, tagata faitulafono, po o tagata tausi tulafono, e taumafai lava i se auala e molia ai Iesu, pe ua latou tofotofo foi i le Alii Faaola o Iesu Keriso, po o le a sona manatu. Lae lava latou te iloa e tusa ma le Tulafono a Mose, a i ai se tagata faapea e maua o faia se agasala po o se mulilua po o se faitaaga po o se amioleaga, e tatau ona faaoo i ai le oti e ala i le fetogiina i maa. Ia, lea ua latou omai ma molia mai lenei tinā. Fai mai le tala a le Tusi Paia, le tusitusiga fai Evangelia Ioane, ua latou tofotofo iā te ia, ina ia maua e i latou se mea e molia ai o ia. Amene. Ia le tatou polokalame po le autū, ua fiu ma ua latou tauanau ma ua latou fesili atu pea. Ia ona toe nofo mai lea i luga o Iesu ma fai atu ia i latou, A i ai la se isi o outou ia i i na molia mai lenei fafine, e leai sana agasala, ia mua'i togi la e ia se maa i lenei tinā. Ia, viia le Atua pei ona fai atu o le tala malamalama, ona toe punou lea o ia, ua latou faalogo i ai, ona taitoatasi lea o i latou ma alu i fafo, e afua mai i toeaiina. Ua oo atu i e aupito iti, ua tuua na o Iesu lava ma le fafine o lo o tu i totonu. Amene. Viia le Atua. E leai ma se tasi o i latou na molia maia lenei fafine mai lava i toeaiina seia oo i se aupito itiiti, fa mai na taitoatasi i latou ma savalivali lemu atu lava i fafo. A ua tuua ai na o Iesu, na o Iesu lava ma le fafine agasala Amene. Manaia se manatu po o se vaavaai atu foi i le fuaiupu lea. O le ala lena ua faaautu ai lenei polokalame, po o le manai o le manava o galuega, a leai sau agasala, a e iloa o oe o se tagata amiotonu a'ia'i pa'epa'e ma lau amio, ia e mua'i togi se ma'a. A, ia e mua'i togi se ma'a. O le a se isi faaupuga e faafaigofie ai, pe tau faalatalata mai ai, auā o tatou e le o toe i ai pe leai lava ni faasalaga faapea o faia i totonu o Samoa e tau ai ai se tasi i maa pe a na faia se agasala. Amene. A o lo o manino le Afioga Paia a le Atua, ua agasala tagata uma, ma ua leai ai se tasi e au atu i le mamalu o le Atua. Amene. Viia le Atua. Ae i le vaavaai atu i i le fuaiupu le 8, ina ua uma ona fai atu Iesu ia i latou, a i ai la se tasi e leai se agasala, ona togi lea o se maa. E foliga mai o i latou uma na latou molia mai lenei fafine, o ni tagata solitulafono uma, ma tagata agasala, ma ni tagata amio leaga. Aisea? O fea e pine ai le tala? Ona e foliga mai e leai ma se tasi na totoe o i latou na molia mai lenei tinā, na taitoatasi lava ma savalivali lemu atu i fafo ma lana alā. Amene. Na taitoatasi lava ma toe savalivali atu i fafo ma lana piki alā na saumanaia ina ia faaoo ai le oti po o le sala i lenei fafine agasala. O se lagona po o se manatu o lo o aumaia a o faitauina lenei tusi. O le a sau vaai, o le a sau faamasinoga po o le a foi sau mea e fai pe a e vaai atu i se tagata agasala. E te taumafai ea e molia faapea lenei tagata, pe te taumafai foi e faamasino i ni autala po o ni au upu e fai ai. Pe te taumafai foi e fai sau lava faamasinoga ma e taumafai ina ia vavae ese lea tagata, pe faaoo foi ai se sala ona o lana agasala. Viia le Atua. Pei o se manatu lena e faalauteleina ai, o le a lau vaai, o le a sa oe vaai i se tagata ua e mautinoa ua ia soli se sala, pe faia foi se agasala e lē tatau ona faia. Ia aumaia ia totonu o lau fale faigaluega, ona o le polokalame, o le polokalame faapitoa mo le manava o galuega. O le manai mo le manava o galuega. O lona uiga o lenei polokalame e faapitoa lava mo tagata faigaluega. Aufaigaluega a le Malo, aufaigaluega tutoatasi, aufaigaluega a kamupani, so o se fale faigaluega e te galue ai, o le manai lea o le manava o galuega mo oe i lenei afiafi. O le a sa oe vaai? O le a sau mea e fai pe afai e te iloaina se tagata o faia se agasala, po o se mea leaga, po o se mea e lē tatau ona faia e tusa ma le Afioga Paia a le Atua? Talofa i si nei tinā. A, talofa i si nei tinā agasala, po o le tinā mulilua sa ia faatinoina lenei agasala. Lea ua taitai mai e le motu o tagata, tausolomua mai toeaiina, le au Falesaio ma le au tusiupu, ina ia momoli lenei tinā, se i fai se faaiuga a Iesu e tusa ma le Tulafono. A o oe le tagata faigaluega, o le a sau vaai pe a i ai se mea e te vaai ai i totonu o lau fale faigaluega o lo o faatinoina e se tagata e lē tatau ona ia faia. Faataitaiga, se tasi ua taumafai e fai se auala e gaoi ai se tupe, se tasi o taumafai e gaoi se mea faigaluega a se isi tagata, se tasi o taumafai e fai se tulaga e afaina ai le kamupani po o le fale faigaluega o lo o e faigaluega ai. Po o le a lava le ituaiga mea sese se tasi foi o taumafai e koloki lana pepa, ha, pe taumafai foi e vave alu le fale ae faatonu se isi tagata a e, ae te le i ulufafo atu. Tago e oomi atu ma lata pepa faamolemole ina ia maua uma ai lata taimi ona o lea ou te fia vave alu i le fale. A, ituaiga mea laiti faapena. O le a sa oe gaioiga, o le a sa oe fesoasoani o se tagata faigaluega, auā ou te talitonu, tasi lea ma'i, tasi lea gaioiga o lo o matele po o lo o mafiafia i totonu o falefaigaluega, leaga ou te tautala leaga sa ou vaai ai foi. Na ou matauina foi i taimi foi o le olaga faigaluega, lenei gaoi matautia o le gaoi o le taimi. Amene. E te manatu faatauvaa i lou le faamaoni i le taimi, a o le agasala lava lena ma lou gaoi o le taimi, po o lou gaoi foi i tupe a le Malo. Auā e te usu atu i le taeao e te tuai atu, a ua uma ona faatonu nai tamaiti laiti e oomi ae lau pepa i le fitu lea e amata ai galuega. Ae faatoa taunuu atu lau susuga, po o oe foi ua i ai sou tofiga maualuga, faatoa e ulufale atu po o le 10, po o le 11. A ua i ai lava nai tagata maualalalo po o e i lalo o lau vaavaaiga, e ave i ai lau faatonuga lena, oomi ae le kapepa i le 7 i le taeao, i le taimi e amata ai, ae faatoa susu atu lau susuga. A le o lea foi, pe e vave foi ona e tuua le falefaigaluega, ona o ni ou tuatuagia faaleaiga, po o ni ou tuatuagia faalelotu, a ua faatonu foi nai tagata i lalo ifo o lau vaavaaiga, a oomi tou pepa i le afa o le fa, oomi atu ai ma lata pepa. O nai faataitaiga po o nai mea sese na e mafai ona tutupu i totonu o falegaluega, falefaigaluega, Talosia foi e te le i vave manava i lenei aso, ae faatonu se isi e oomi pe koloki lau card, a, aua o le, o le upu lava lena sa faaaoga i aso ia e matou, a, koloki ae lau card, a, ia o nei aso ua, ua tele ina faaaoga computers, a, a o aso ia, ia, e te alu atu lava ma lau card, oomi i le masini, ona maua ai lea o le taimi i luga o lau card, ona ave lea, fai mai ai lau pay. Amene. So, e tele lava la i le aumatutua latou te faia le ituaiga amio le sa'o lea. A, o le oomi o le card e le isi tagata i le taeao ae le i usu atu, po o le oomi foi o le card e le isi tagata pe a manava a ua leva ona alu i le fale. So o le gaoi lava lea. A, a o le fesili, pei ona faia e nei tagata i si nei fafine agasala, lo latou molia o lenei fafine, se i fai ai se faaiuga a Iesu. Amene. Viia le Atua. Ae foliga mai pei ona avatu i se taimi ua sola, e leai ma se isi o nei tagata e lē agasala, e lē amioleaga, e lē solitulafono. Aisea? E ea ae Iesu, ua leai ma se tasi o i latou. Ona fai mai lea o le tala a Iesu, ua toe nofo Iesu i luga, ua silafia ua leai se tagata. Ua na o le fafine lava, ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Funa e! O i fea ea le au fia amiotonu lea na molia mai ia oe? Ua le faasala mai ea se tasi ia te oe? O fea o i ai i latou na molia mai oe? Aisea mea ua le faasala ai se tasi ia te oe? Ua fai mai ʻo ia, Le Alii e, e leai lava se tasi. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Ou te le faasala foi la ia te oe, ae alu ia oe, aua le toe agasala. Manaia. A. O le vaega muamua ou te fia faasoa i ai, o le taimi e te utia ai i faigata ma puapuagā ma le agasala, na pau le mea e tagata e faia ia te oe, na o le molia o oe, na o le faamasino o oe, na o le faifaitala ia te oe, Na o le taumafai e faaleaga ia te oe, ma amuamu ia te oe, ae leai lava se tasi e tu mo oe. Amene. O i fea i latou na molia mai oe, ua le faasala ai se tasi ia te oe. Amene. Fa mai toe lava o Iesu ma lenei tagata agasala na totoe ai i. Viia le Atua. O i loa, o i foi e aumai ai se feau mo tatou le aufaigaluega i taimi e tuuaia ai oe, taimi e te sese ai foi i au faaiuga fai, ma ono afaina ai oe i le Tulafono, e leai lava se tasi e te sulufai i ai, ua na o Iesu. Amene. Fai mai ua tuua ua o ese uma i latou, auā o latou foi o tagata agasala, ae totoe ai lava na o Iesu ma si nei tina. Fai mai le tala a le fafine, le Alii e, ua leai lava se tasi o i latou. Sa taitoatasi lava ma tulai ma lana alā ma savalivali atu i le fafo. Amene. Ona fetalai atu lea o Iesu, ma ou te talitonu foi, o se faamalosiau lea, po o se feau faamalosi foi lea mo oe le tagata faigaluega, pe afai e te silafia se tasi o faia se agasala po o se amio leaga, pei ona avatu ai se faataitaiga i le gaoi pea o le taimi. Amene. I le lē faamaoni pea i le taimi ina ia ave i ai sau fautuaga. Pei lava o le tala a Iesu, Ou te le i sau foi ina ia faasala ia te oe, ae alu ia oe, ae tautuanā aua e te toe agasala. E le o se tā fautuaga lelei foi lea, pe se fautuaga talafeagai foi lea e tatau ona tā momolia i o tā uso faigaluega, i totonu o le fale faigaluega, le kamupani ma so o se mea o e i ai, a e vaaia ai se tagata o lo o faapena ona faia se solitulafono. Amene. E manatu faatauvaa ia o se mea e le o mafai ona iloa atu e le pule, e le o mafai ona iloa mai e se isi, lona faia pea o lea tulaga. Afai o oe o se tagata fanau fouina kerisiano faatuatua i le Atua, e tatau ona ta faia le faataitaiga lea na faia e Iesu. Aua e te faasala, ma Iesu ou te le faasala foi la ia te oe, ae sau ina alu, tautuanā, aua e te toe agasala. Amene. Le manaia o le manava o galuega. Viia le Atua. Afai e leai sau agasala, ia mua'i togi sau maa. Amene. O i foi e aumai ai ia i tatou se malamalamaaga ma se isi aoaoga taua, ina ia aua ai ne i vave na tusi lou lima, aua ai ne i vave lau faamasinoga, ae mafaufau ifo lava oe ia te oe. Suesue ifo oe ia te oe, ona e faamasino atu ai lea i le isi tagata. Pei lava o aoaoga a Iesu i le mataupu e fitu o le Mataio, aua e te euesea le fasilaau i le mata o lou uso, ae tago oe e aveese le ogalaau o i lou lava mata. Amene. Viia le Atua. Fai mai Iesu, ou te le i sau ina ia faasala se tasi, ae ina ia ou sau ina ia faaolaina tagata uma. Amene. Viia le Atua, alu ia oe, ae aua e te toe agasala. Afai o lea te, te agai atu i lou maota ma lou laoa ma uliuli lau taavale i le manava o galuega o lenei aso, o le fautuaga lea, o le aoaoga foi lea a Iesu mo i tatou i lenei afiafi, i lou manava atu i luga o le auala, alu ia oe i le fale, ae aua e te toe agasala. Amene. Afai foi o e iloa se tagata o lo o faia, afai foi o oe lea sa e faia lea galuega, pei e foliga o se galuega lelei ae le o se galuega amiotonu, o lou kolokiina o pepa a tagata ua leva na o i le fale, ia aua foi ne i e toe faia, e le o se mea sao, ae e fautua i lou pule, fautua i lou supavaisa po o ai lava na e faatonuina oe e faia lena amio le tonu, ta'u i ai, e le tusa ma le finagalo o le Atua. E le faamaoni, e le amiotonu, o le gaoi lava lea ma le faumea. E te fiafia la ia e talitali lau siaki atoa ou itulā faigaluega, ae leai sau galuega na faia Amene. E tatau le totogi i le tagata faigaluega. Amene. E tatau le taui i le tagata faigaluega. Faamanuia le Atua tatou aufaigaluega o lo o uliuli atu a outou taavale i luga o le ala ma agai atu i le fale i lenei afiafi. Ou te talitonu ua aoga tele foi lenei tala mo i tatou uma, ina ia aua ai ne i faasino muamua lou lima, aua ne i e faamasinoina muamua tagata, a ia e vaai ifo lava oe ia te oe. Suesue lava oe ia te oe, ona e euesea ai lea o le laau i le mata o le isi tagata. Amene. Ae afai o se agasala po o se mea leaga e tatau ona e tautala, aua e te fefe, a ia e fai i ai le tala a Iesu, Sole, tatou o i le fale ua tatou manava, ae se tuu ia lena mea o le agasala. A, soia le faia lena mea. Soia tou te amio leaga. A, soia tou te le faamaoni i outou taimi faigaluega. O le agasala le mea lena, ae aua le toe faia. Viia le Atua. Ia, se i saili atu se tatou pese, ia e vasa'i ai foi lenei taimi. Ia, ona toe tuuina atu lea faauma atu ai lea o le tatou polokalame. Amen. We're all about marketing the property and making the customer the hero in the process. Okay, so your team's Ia, ia le Atua. Afai e leai sau agasala, ia uluai togi sau maa. Manaia ia o aoaoga, a, ui lava o tala tatou te faalogologo pea i ai, ae moni lava e le, e le mafai ona uma le sosia ma le tamaoaiga o le upu a le Atua. A, o le tulaga foi lea i le, i le mataupu lava lea e valu, lea e fai mai Iesu, ou te lē faamasino faaletagata. Ah. Amen. Fai mai Iesu i le au Falisaio lea, tou te faamasino faaletino, ae ou te lē faamasino i se tasi. Amene. Le faamasinoga lea a le tagata e, e taumafai e faamasino faaletino. Faapena le faamasinoga lea na fai e, e le au Falisaio ma le au tusiupu lea sa tatou faitauina. Ah. Faamata e le i tatau ona ave i ai se upu faamalosi, ah, tinā, ia ua e silafia lava le Tulafono e sa na e mulilua. Ah. Ia lea ua ua maua ua latou maua a o le mea tonu lea ua maua si fafine ae le i maua a latou a lea la ua o molia le tagata ua maua ia ae solomua foi ia i le aualii a le au tusi upu ma le au Falisaio ma latou uma ia na kofu alā a kafefe se lā popoa o ni alā na omai ma latou a ia Sili foi oe iā oe a e fia ni au alā na tau ai i lenei aso. A, amene. So o se tagata lava e manu'a ona o sau tala, po o le a le tele o le manu'aga o se tagata i loloto, po o a, i le mafaufau, po o le tino foi, po o le a lava se ituaiga manu'aga o i se tagata ona te iloa o le lapo'a foi na o lau alā na e togia e lena tagata. A. Ese le, a, e, e matautia ia o aoaoga a Iesu, a, e te maofa. Le tioa le mataupu lea sa ou talanoa i le vaiaso na tea nei. Fai mai le tala a i latou sa faalogologo i aoaoga a Iesu, fai mai ua maofa i latou uma na faalogologo i aoaoga a Iesu, ona e aoao o ia pei se tagata o lo o i ai le pule. He has the authority to teach. E i ai le pule e aoao ai. O le a le uiga o so'u manatu? O le mea foi lea e tāua ia i tatou i so o se aoaoga, i so o se manavaga po o se upu e faapena ona tulei mai i fofoga o le Alii, ou te talitonu o se manai lelei lena mo tatou agaga. A, o se manai po o se meaai lelei lena e fafagaina ai o tatou tagata. A, o lo o taumafai pea e aoao pea lenei tulaga o le aua tatou te faamasinoina tagata. A, aua te faamasinoa le isi tagata. A, aua te faamasino i lau vaai. A, le fai mai Iesu, ou te lē, fai mai tou te faamasino, tou te faamasino faaletagata, a o au e leai. A, viia le Atua. O le tusi lea na le sosoo mai ai lalo le fuaiupu le 12, ina ua uma ona fai atu Iesu i lenei tinā, tinā, ou te lē faasalā foi ia te oe, e pei ona lē fetogia oe e le aualii ina ua ma latou alā. Ou te lē faasala foi la ia te oe leaga ou te le i sau e faasala le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi. Ae alu, alu ia oe, alu ma le manuia, ae tautuana ma oe tinā, aua e te toe agasala, aua le toe faia. A, ese le manaia, e talia gofie lava i le loto. Leai se otegiaga, a, leai se faasigosigo, leai se, a le a mea e te iloa lava e, a, e, e, e faasala ai oe ma fetogi ai oe i maa ae fai ia, leai ma se gagana faapena, a, leai ma se upu faapena na mamulu mai i le fofoga o Iesu i lenei tagata, a, i lenei tinā. Le, le upu e momoli i le alofa, a, le upu e momoli i le loto maulalo, le upu e momoli le poto. Ea, e goto i totonu o le loto ma le fatu o le tagata mafatia. Talitonu si nei tinā sa ai sa sau faapenei ma talitali lona ulu, talitali ona fofoga, ma, ma mafaufau po o le a le taimi la a tau ai se pea alā i lona pākua. Ai e, e savali ma le fefe ua alefa mai na latou taʻitaʻi mai ma maʻa. Faapena le savaliga i le isi taimi. E te fealuaʻi fua. A ua matuaʻi e iloga na e masofasofa i maʻa e tau ʻai atu e tagata. Lea ua ou manatuaina, le isi mea lea ua matuā masofasofa ai tagata i le taimi lenei, o luga o le Facebook. O le isi tagata matuā, ua matuā tauvaleina lava, ua tau mamasagia, ua tau maualaloina, tau faatauvaaina lona tamaliiga ona o le tauaimaa o tagata, ona o le tele o le upu faifai, tele ia o faitioga, tele o tuuaiga, ua matuā le iloa e le isi tagata alo, ai pe faapena si tinā lea, ina ua maua e le aualii ia si fafine o Mulilua, le iloa pe na seʻi mai ia si fafine, I don't know how they came across this woman committing adultery. Ke le iloa pe na o atu o faatino, pe o atu o uma, how, ou te le o iloa leaga e le o faamatalaina. Pau lava le tala fai mai na latou maua o Mulilua. Ua maua. Ia. Ta fēfē, ta fēfē pe ana fai atu Iesu, pe ana le o Iesu lea e momoli mai ai. Te iloa ana ave i se isi kovana po o se isi tagata, se tupu po o se isi faipule po o ai po o se faamasino lava o Isaraelu. Atonu ailoga i ai se avanoa e tuu i si nei tinā. Ae e momoli atu ae punou i lalo Iesu. Ma tusitusi lona lima i lalo o le eleele. Silisili lava po o le a, what's that means? O le a le uiga o lena mea? E momoli atu le tagata agasala ae tilotilo i lalo e le tilotilo mai. A o le fesili, o a foi la ana mea la e tusitusi? Po o la e tusi sana faataoto, po o la e tusitusi lana kali e kali mai ai le aualii ia. Ia, atonu e i ai nisi suesuega loloto a nisi foi o lo o latou suesueina le Afioga Paia a le Atua, po o a nā mea na tusitusi. Amene. Ae talofa. Faafetai na sao le tagata na momoli mai ai. Ia, e momoli mai ae punou i lalo. Ae ea atu ua leai ma se isi. Fai atu le tala pei ona faaautu ai le tatou polokalame. A i ai la se isi o outou e leai se agasala, ia togi la se maa. Viia le Atua. Te iloa e faapena le soifuaga lenei tatou te i ai. Ai foi ua e masofasofa i lenei aso i totonu o le falefaigaluega i le faiga o oe. Aemaise pe a o oe o se tagata faamaoni. Aemaise pe a o oe o se tagata e te galue malosi. Aemaise foi pe a o oe o se tagata e te faigaluega lelei. Po o se tagata foi o oe e maoae foi lau performance i totonu o se galuega. Pe ua promote foi oe ona o lau auaunaga. Tafefe, tafefe foi i se tauaiga o oe i maa. Po o a ituaiga alā ua auako atu ia te oe. Ia laga e aiga. Ia laga e kau i ai le pule. Ni alā faapena ua auako, a o lou lava faamaoni. A o lou lava, o lou lava naunau, o lou lava sogasogā, ma lou lava faamaoni i lau a ua avea foi lena, se ma mea ua tau ai ai oe i maa. A, amene. E leai ma se tasi na tu, o le au faamasino ia, a, o le au tusitusilima ia, o le au faitulafono ia, na tu i totonu o le fale, ina ua fai atu Iesu, a i ai la se isi o outou, a, a i ai lava se isi o outou ia na momolia mai e leai se mea sese, e leai se agasala, ia matua uu loa sau pea alā ae auako ai le fafine. A, viia le Atua. Ma Iesu, ou te le faasalā foi oe. Amene. Galue lava oe ma le faamaoni. Galue lava oe ma le filiga. Galue lava oe i se mafai ua avatu e te auauna ai. A, te iloa oe. Ia ou te faatoese foi lenei aso, a, lenei taimi. Tusa ua ou te i au ke vaai atu loa i le message mai a le, a le, a le faatonu o le, o le TV. Fai mai, manuia foi le mānai o le manava o galuega. Te iloa, se vai lau vevesi mai nei e tau fai lau serau. Ah, ua ou faatoese ke loa au ke, o ke fai au mea ma ou faatoese i le Atua. Ah, auā foi na i ai lou mafaufau, faapea au, ai o au na o se, o ke kavā foi ngale pe a leai se isi e faia le polokalame. A lea ua vaai atu, so le pei lava alii lea ua tuu mai ai ia au le aso lua i le manava o galuega. A ia, lea la, ua ou faatoese lava, te iloa, o le lagona foi, po o le a lava lou le sauni, a, po o le a foi le, le vave faafuaseia o oe, te iloa, a e iloa faamaualalo i luma o le Atua, pei o au, a, tapena au mea ma tatou, ua fai atu, ua ta le kasi e tauga a, a na o le faatoese Iesu, faamolemole, faamagalo mai, a, mai Iesu. A i ai lava se isi o outou, a, e leai sana agasala, se iloa. E i ai foi taimi e, e tau, a, e tau faagalo ai iā oe le mea e tatau ona fai, a, e te tau faapasia ai le isi mea, a, ona o isi mea. Ae faafetai i le Atua, o lea ua maua se aoaoga mo tatou, a, i lenei foi a, tala fai soo, a, tala a Iesu, sole, ou te le faasalā lava ma oe. Amene. Mea lea e lelei ai lou sau iā Iesu, a, po o le a foi le, le tau faapasi o le, o le manaia o galuega i lenei aso. Ona o lou manatu la e i ai foi se isi na te, a, ae na ou faatoese au ua faamagalo, e le faasalā foi au e Iesu i lenei aso, a, a lea ua aumai ou tatalo atu lava mai se upu, a, le a se feau mo le manava o galuega. Ia, o le faasoa lea mo tatou, a, le manava, le manai o le manava o galuega. Alu ma oe, a, fai mai Iesu, ou te le faasala oe, alu ma oe, alu oe i le fale i lenei aso, ua e manava. Ou te valaau ma faamanatu atu e le faasala oe Iesu. Ae afai na i ai sau mea pio na fai i lenei aso pei o au, a, fai mai lea, aua la le toe faia. Aua, aua le toe faia. A, aua e te toe agasala. Viia le Atua. A, viia le Atua alofa, le Atua mamalu, le Atua matautia. Ia, atonu o se, se i vaai atu le tatou taimi, ia ua toe 5 lava minute. A, toe 5 minute ona e itulā. Ae manuia lou agai atu i le fale, a, le aufaigaluega uma, si o tatou atunuu. Ia, o se faasoa po o se mānai po o se meaai faaleagaga. A, o le mānai lea e faaigoa ai, ia o le mea lea na tō mai na pe na paʻū mai le lagi e fafaga ai le fanauga a Isaraelu ua muimui foi le ai soo. A, a, taimi foi na ai e le māgai ua muimui foi. A, ia, viia le Atua. Ia, aua e te muimuia le fai mānai i lenei aso. Ae tatou ō ma lenei meaai e le faasalā i tatou. A alu ma lou fiafia, alu ma lou faafetai. Afai e te sesē, afai ta te sesē ma ta agasala, tuu i lou mafaufau. E le o lo fa, e le o Iesu, e le o le Atua o se, o se faasala, a, o ia o le faaola mo tagata uma. A, amene. Manaia le, le meaai, manaia le upu mo tatou. Ia, e faamalosiau ai foi tatou. Ia, mauliuli malie a lou sa, ma faamanuia atu le Atua i lou agai atu i le fale i lenei foi aso. Ia, tatou saili malosi, maua sou malosi ia taeao, ia e toe usu mai foi. Aua ne i e toe sau ma koloki se kāda se isi, a, na e fai atu iā oe. A, e te iloa oe, lea ua e iloa nei i le aso nei, o le agasala le mea lena. A, o le gaoi o le taimi, a, fiafia lea la e atoa itulā o lau siaki, ae aua ne i galo ia te oe, la e silasila mai le lagi, a, la e silasila mai le tama. Ia, fai mai ia le isi alii nā ma, a, ia o tala malie foi a le matou faifeau i le isi aso, a, o foi le tama ma lona atalii, a, vaai atu loa foi le aufai a le isi aiga na, a, Ua manaia le pula ma le matua mai o le aufai. Tago loa le toeaina, kuli loa lona atalii, a, kuli alu e ka mai, a. Ia na o le alu atu lava o le tamaitiiti, a o le tamaitiiti la, ia, e masani lava ona alu i le aoga Aso Sa, a, ia ma aoao i le faiaoga, aua e te gaoi, a. E tele ai na fesili i ai faiaoga, o fea o i ai le Atua? Ia fai mai le tala a tamaiti, o lo o i mea uma lava le Atua. Ah, ia. E silafia e le Atua mea uma. Ia, a, ia ua tau loko ai lenei tamaitiiti. Ah, a la e foi loa i le toeaina. Ia e laga ua manaia le pula o le aufai. Ah, ua manaia le pula o le tai fai i luga. Ah, lea lau fai atu loa le toeaina. Alu e ka mai, leai ia ma se isi o, a, leai ma se isi o tilotilo mai, ia, alu, lea la u, ia, alu loa le tamaitiiti ma le sapelu, a, e tau sasau loa le tamaitiiti sapelu la a ta le fai, a, ae manatua loa le tamaitiiti, o lo o lo o i mea uma lava le Atua, ia toe tuu, a, avatu le toeaina, sole, kope, se kope toeitiiti omai tagata, ia, toe sasau atu. Toe alu atu foi ala oo i le aufai, ae toe tu foi le sapelu a. Toe tilotilo mai lona tama, a o lona toeaina la nei, ua ita le toeaina. Toe titi o latou loa i ina, faaaoga le lau o le sapelu na e sasa ai oe a. Kope, kope, kope le taga o le aufai ae oso. Sa, na, na toe sasau lava le tamaitiiti a. O le a paʻi ai le aufai, ae toe kū loa ma le sapelu. A ua oo, ua, ua latalata foi ngā toeaina ua oo atu ai ua tuai ita le toeaina. Fai atu loa ma le tamaloa, o le a mo le ta le aufai? E leai ma se isi, e leai ma se isi a o tilotilo mai, tilotilo faapea, tilotilo faapea, a, e leai ma se isi o iloa mai. Ta! A fai mai a o le tamaiti, Dad. E le taua mai, my dad. Manaia le atoa o itulā o lau siaki, a, ae vaai dad la e tilotilo. Vaai dad, a, ia e alu foi, a, fai mai Iesu, alu. Ou te le faasala la oe nei, ae ai a o taeao, ia e mafaufau o dad, dad la e, dad la e tilotilo mai, la e silasila mai dad. A, afai e, e leai sau agasala, ia, tago e sau ala e kogi mai. Manuia le, manuia le manava o galuega, manuia le agai atu, malo le tau lenei aso. Ia, tatou ave ia i uta, a, pei o la ia upu, tatou faafoi le viiga, le faamanu ma le faaneetaga i lo tatou Atua, o lena ia malutia lo outou soifua, ia, ma so matou ola lenei aso, maua ai foi ia le malosi e faatino ai tou feau ma galuega. A ia, aveave malie lau taavale, afai foi lea e te agai i le fale, ia, aveave malie lau foeuli, aua e te soona saoasaoa, o le overspeed foi o le isi agasala. A, ia, tama faafetai, viia lava lau afio, faafetai mo lenei itula ua faatagaina, ia, mo le faatinoina foi o lenei auaunaga, le manai o le manava o galuega. Tama ua maeu lava le matagofie o le, o le manai ua e laulau mai mo i matou i lenei afiafi. Matou iloa e leai se sulufaiga lava o i matou ua na o oe lava Iesu Keriso. O oe lava e te lē faasala i matou, te lē faamasino faaletagata foi ia i matou, ae te faamasino lava ma le tonu, Tama. Faafetai i lau upu e aoaoina ai i matou i lenei afiafi le Atua. Te tatalo, ia e faamanuia atu le aufaigaluega uma lava Tamā. Fea lava o faigaluega ai tagata o si o matou atunuu, ia oo atu i ai au faamanuiaga, avea i latou o ni auauna faamaoni i totonu o galuega i le taimi e faatinoina o latou tiute ma faiva. Ia taitaiau pea ma taitaiala lau afio ia i latou. Faamanuia lo latou agai atu i le fale i lenei afiafi. Faamanuia foi i faigamalologa i le po ua mamalu mai. Toe maua so latou malosi, maua foi se manatu faafouina, ia e amatalia ai galuega ma tiute o totoe o lenei vaiaso. Tama ia tumau ia te oe le viiga. Haleluia. Ia a i ai foi se tasi ne i te i lava ua alu lenei avanoa, a i ai se tasi na, na oso sau lapiki lenei aso, a, a i ai foi se tasi sa faatinoina se agasala pei foi o lenei tinā na momoli mai, e lē faasalā o Iesu, e alofa Iesu ia te oe. Ae fai mai le tala a Iesu, sau ia si ou afafine ina alu, ae aua e toe agasala. Amene. E te magalo i le toto o Keriso, pe a e faamaualalo i le afiafi lenei. Ona e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo e faaiuina ai le ta polokalame, le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. Le Atua le Tama, ua ou faalogologo ma le totoa i lau upu. O oe o le Atua alofa, e te le faasala lava ia te au. Ou te faamaualalo ma faatoese i ou luma, faamagalo mai ia te au le tagata agasala. Ou te tatala atu lou loto, afio mai oe, e avea māliʻi ma faaola ma tupu i lou olaga. E amata i le afiafi lenei, seia oo ina e toe afio mai. Faafetai Iesu, ua ou faaolaina i lou alofa tunoa. O lou suafa Iesu ou te ole ma tatalo atu ai. Amene. Amene. Ia, viia le Atua, faafoi pea le viiga ma le faafetai i le Atua o se faaopoopoga lena o le tatou manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. Ia, e tautoaluaina foi ma lou agai atu i maota ma laoa. Ia, a i ai foi se lamaga, i ai foi se tala ua paopapa, le tautamalii, ia, faamolemole aua le faasalaina au ae faamagalo mai i la outou auaunaga. Pule alofa la le Atua tatou te aulia la le aso lua o le vaiaso lea. Ia pe a tusa ai ma le finagalo o le Faatonu, ia tatou toe feiloai foi, ae a leai, ia faamanuia atu le Atua i lenei afiafi, ona o le suafa o Iesu. Amene.